ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang marena, hapon po gararay sa gabos na mga parantabay kan sa tuyang programa tudi sa GB Albay Ahead, angat ang lahat. Ang programang ini atod sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iriba-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Marena hapon, 2nd District, Legazpi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, and Manito. Sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Ligao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Mga nakatutok sa YouTube, sa DCGB News Online, DCGB app, Instagram, sa traditional radio, asin sa gabos pang mga application. Ang samuya pong pagpapaabot sendo nin pataratarangon niya na hapon ini. And maray na hapon universe. Mga nakatutok sa ibang planeta. Sabi man yan, nakakaantos ka mo sa ibang planeta. Tayo, tumubod ka mo. Yan po, sinong amigo sa Radio Edwin Peralta po. Magoro-restorya lamang kita. Pero ngunya na pagkapon na ini, special feature ta. Haloy na panahon na dahi kita nagkaigwa kay Karawat-Kawat and namundag ang bagong grupo. Kondo man sa Manila, igwa kita kay National Collegiate Athletic Association. Igwa pa kita kan Universities Athletic Association of the Philippines. Igwa naman digdi sa to. And digdi siya na sa Albay. Ayo. Pero dito na pagparalo yun, inutong tanong unaan, ang sa tuyang bisita mga tugang, midbid ko ini, tataga duman sa mo. Siguro sa mga basketball aficionados, midbid naman ini. Nag-coach ini sa barangay me. So, under 16, for the first time, sa barangay me, naka-first runner-up sa under 16 naman sa Mayor's Cup. Siya nag-coach. Nagmukha niya mga saro. Mag-coach niya ini sa mga darakulang eskwelahan. So, dito na pagparalo yun, ang bisita ko po ngunyan, inimbitaran ko talaga ini. So, with ibang pag-iriba, si Coach Ronnie Ricafort. Ayan. Okay. Boss, pakipailangan nga gwapito ini yan. Yugod mo yan. Pangyayari sa first time good ka ni umailing sa First time. Iano mo sa DCGB News Online. Taod-taod. Live kita sa DCGB News Online. Ayan. Kung nag-antabay si Coach Onin, yaw nagdi si Coach Ronnie. Pinasulo mo si Coach Ronnie. Tugan. Sumubog-subog ka, Ronnie. Nganing, Okay. yan, okay. Maray na akong tabi sa imo. Ano po ko sa imo? Com o coach? Coach na lang po. Coach na lang po. Ayan.
Coach Ronnie Ricafort. Maray na pong tabi. Baka mo na mag-shout out sa mga parantabay ta. Maray na hapon po sa Indo Gabos, sa mga parantabe po kayo ng DCGB. Maray na hapon po sa imo, Sir Edwin. Pa-shoutout po sa mga kasabay ko dyan sa UCA, sa mga coaches, and yung board of director ko namin, tapos sa mga staff po, and then yung mga sponsor din po. Shoutout po. Okay. Coach Ronnie, primerong Abu-Tabi, paano ini nabilog na na po yan? AUCA o AUCCA? AUCA po. Opo. Paano ini nahaman? Sisa kanian mga promotor ang nag-receive kayo ni na bilugon ining Albay Universities and Colleges Athletic Association? Kanginot po kaya, naggururon kami sa mga coaches po ng Albay, sa mga coaches na po sa Albay na siyempre kilala man na po nindo ang mga coaches ta. Nagurunuron kami kasi ang ginagurunan mi sa ibang lugar, igwak yung mga pa-tournament about inter-school. Like, Kamsur, meron. So, napagurunan mi na ano daw nga kung mabilog kita ki sarong pakawat man digdi sa Albay na sa tuya man na every year aabangan kang mga schools. Kasi sabi ko, yung nga po, medyo nagkukulang man talaga kita digdiki exposure sa mga aki. Correct, yeah. Ang mga schools. Ang iba, may kukuha kong sain-sain. Sabi ko, kaya nangyayari yan kasi wala man kinagkukusog kibot para magpakawat digdi para sa mga atleta tarigdi sa eskwelahan. So several coaches po nagururon kami. Siguro dahil ko na po babanggiton sa mga coaches man. Basta coaches man po sindarigdi sa Albay. Nagururon po kami one time na magibungani po kayo ng tournament na yun, which is the AUCAA. Sabi ko, sige, sabi ko sa inda, advisean lang nindo ako, tawan lang nindo ako sugibot, then tabangan nindo ako, bibilugong ko ining pakawat na ini. Sabi ko, tapos, yun nga po ito, sabi ninda sa kuya, sige, igo mo nga, kami ang bahala sa imo. Tatabangan mo, makikiki-coordinate kami sa imo, ang mga schools, then, i-contact mo si mga tawong araw kayo para matabangan ka. So, ang ginibo ko man po, dahil saruman ako sa basketball lover sa araw kayo sports, so, focus man ako sa araw kayo, ang aki ko, saruman na para kawat. So, ginibo ko, nag-isip-isip man po ako, sabi ko, ano daw kung idiretso ko yun, pero, dapat may tabang tao, ibang tao, mga sponsors, arrogance. Di ginibo ko po, nag-contact ako kay mga saro man sa mga mahilig man sa sports, mga tao ini mga BOD ko nga ning pungo niya na siguro nailing po nindo sa tarpaulin na nakalag dyan sa Legazpi, na sinda po. Ikinunta ko sinda, nag-upload ako kay meeting, then nag-coordinate man po sinda sa kuya, na desidido man sinda, nag-commit man po sinda sa kuya, then nag-meeting kami. So, pag meeting mi po, yun na po, napagurunan mi. Then, the following, sige na po. So, pag meet mi, nagplano na po kami. Then, yun na po ito. Nabilog na po itong AUCA. Then, so, ipapaluwas mi na po. So, nagibo na kaming guidelines about sa tournament. Nagpasalamat mo po ako sa gabos ng mga eskwela. Nag-response man po sinda na mag-intra. About kay mga nag-sponsor sa inda. Kaya po, yun po yan, nabilog. Then, ngunyan po, Iraki Diyos, ma-opening na po kami kasi successful naman po. So, pag-screening and pagkuhakan mga entry form, dakadakol man po na mga eskwela na nag-participate po. Okay. So, Coach Tabi, siyempre, ang pag-sponsor, yes po. pag-organize kayo ng araw kayo ng, kung sabi yung tanang, ini big league ini. Apo. Yes po. For the first time, big league ini. Yes po. Siyempre, kay puan kani ang pagparuling. Yes po. Kay puan ang pinansyal. Yes po. So, paano so sistema? Ang nangyari po kayo nagururon kami na through sponsor po, na makakuha kaming sponsor sa mga friend mi po na mga willing tumulong o mag-help sa association, sa pakawat mi po.
So nagbigay po kami ng sponsor letter sa kanila, which nag-response man po na nagtabang man po sinda. Halos dakol man po nagtabang sa mo kasi siguro sa hiling ko okay man po so inoffer mi sa inda. Buda, willing man po ninda ang mailing siguro ang mga akin ninda nagkakawat. Kaya through sponsor po, kaya nabilog po ining bakawat. Kaya nagkusog po kaming buot na igomi po ini dahil sa sponsor. And then po, lalo na po sa venue, kasi may nagtabang man po sa mo na saro man sa mahilig man po sa kawat na sa sports. So kaya nabilog po ini. Kaya nagkusog po kami kibot. Through sponsor po, siguro mo na-reach mo man po. So pwedeng gastusan po digdi sa pakawat na ini. Okay. So far tabi, Coach, takan mga nakaagi bago magpoon ang Yes, po. pakawat, may pitch screening nindo Opo. sa mga atleta. Kung iba't ko palang, ano ang mga kategoriyang mailingkan na publiko? Okay po. Number 1 po, inot po kunta, ang plano mi is secondary and tertiary men's po lang. Kaso lang, nagpagurunan po kang board na since ini-inter-school, kay puwanta po kay grassroots digdi. Yan. Kasi yan po ang number 1, dyan kita nagpupuon. Maski ang aking po, dyan po nagpuon. Kaya, ang ginibo mo po, nagsabay kami kay elementary na 12 under, then 10 to 10 years old, then secondary boys, tertiary men, tertiary women's, and secondary girls. So, bali po ang category, elementary, secondary boys, secondary girls, tertiary men, and women's. Iyo po ito ang Ay, category. dakol-dakol pala na, no? Dakol-dakol man po. Kasi, iyo po ang napagururunan. So bako ini karaw-karaw Yes, so po. ibang mga pakawat na bagadigdio ngaya although sabiyon tanang may age bracket ngaya 21 below or 40 above etc. ini purely para sa mga aki buda sa mga hobines talaga. Yes, opo. Yan. Yes po. Okay. So sa screening tabi, Coach, may age limit ini or as long na naka-enroll ka sa eskwelahan? May age limit po kami, digdi sir, sa pakawat pong ini. Ayan. Lalo na sa tertiary. Yes po. Ano? Ang sa tertiary po, 25 under po yan. 25 below. 25 below. Pati sa babae. Sa babae yun man po. Tapos, Sa secondary boys po, born 2006, 17 under. Cut off January 1, born 2006. Bali, binasimi po ini sa Palarong Bicol po. okay. Para for preparation man po ninda ini talaga. Iyo. Okay. So, sa screening, kan mga enot baga, may mga experience kita. Yes po. Na ngaya, an isunubit na pangaran, Rune Recaport. Yes. Ayan. Yes po. Meron po niyan. An pandok, iba man. Nag-impersonate. Aha. Nag-impersonate po. Aha. Igwa po kitang sa base po sa screening, ang sa tuyang requirements is the LRN. Pag may LRN po, di ka basta-basta makana unless nag-impersonating ka. Maaaraman mi man po, maaaraman mi po yan. Maski anong daya po ninda, makakaluwas man po yan. Kaya hinigpitan mi po sa screening po. Kung sakaling may maggibo po sinda bako tama sa At Arabia. may experience kita kayon ba? Ayun po. Pero sa iling ko man po, school po ini. Yeah. Dahil man po sintakan magibuta. Schoolan po ang relaban. Di ba kung man po ini sa mga kawat na basta-basta. So, ma-certify ka ni sa eskwelahan Yes po, yes po. na ining taong ini, naka-enroll ini, Yes. one an edad kay ni. Yes Kaya po. makautik ng gad. Ayun po. Yan. Marami itong sumalinig. Ayun po. Kung magkigwa naman kay problema después, Ayun po. sayang lang. Ayun. Araw mo po, Sir Edwin, saro ako sa... Araw mo na po ako kuharap kayan. Lalo na sa mga siringga na dahil nagigibon tama, lalo na sa pakawat. Saro po ako sa dagit kayan. Ayo, tama yan. Araw mo po yan, kang experience sa banyadero. Okay. So far tabi, Coach, may elementary, Yes po. may secondary, may tertiary. Opo. Sa gabos-gabos, pero ang total number can participating teams. Okay. As of now po, sa elementary siguro we have 7 teams. 7 teams. Yes po. Then, in secondary boys, we have 24 teams. Na-close me na po ito.
dapat nga ni target mo po is 20 teams. So may naghabol pong apat, ginibuming apat. So ginibumi pong 24 teams. And sa tertiary po, so far 9 teams na po. 9 teams. Oh, and 9 teams. And sa women's po, tertiary siguro po 4 teams pa lang. And sa secondary girls 4 teams po. Okay. So, magayon ini ang pakawat niya nari. Sa ano ang sistema tabi ka ni sa elementary, secondary, and tertiary, ano, single round elimination or Yes po. By elementary, siguro po sa ngunyan, dakulo kaya naghahabol eh. Lalo sa aga, may mapa-screen pa. Pwede pa? Sa elementary po, nagtao kami duration hanggang sa aga na lang po. Okay. Kasi nahirak man ako sa iba, muya maghabol talaga. Ta gusto mag-exposure kang mga coaches. Okay lang, Sabi ko wala man po problema yan. Tang habol ta di aram ko exposure ang habol dito. So ang mangyayari po, siguro po sa elementary bagay single round. Pero sa secondary po bracketing po kami. Bracketing, Sigurado dakol po yan. Then sa tertiary bracketing man po. Bracketing man po. And then sa women's bakit single mi po ang women's kasi dito. Nanong sistema ka ni kung bracketing, laba 4 brackets? Yes po, bali top 2. A versus B, C versus D, crossover, 1 versus 2. Arang po kayan, crossover. Okay. Alawig na karawat ini. Yung nga ni po. Pero, maka-excitement po kasi ngunyan lang po nagbalik so pakawatarig di salbay. Yung nga ni. Na inter-school. Maski sinda po, na-excitement sinda sa iling ko, na-excitement po ang mga Ang schools. ko digi utabi coach, sa mga eskulan sa arayong barangay, kaya rintra? Iyo po, Kendra po. Maski sa mga yaon sa bulod? Yes po. Kaya intra? Yes Sabi po. ko, magayon ini na exposure kan mga kita, kung baga ang purpose ta, makadevelop ito from the grassroots. Ito na, Sige. may nag-upload. Hello? Ay, ka po. Una sa estasyon? Po, nilak mo yung pintuan. Kukuhanan ko ta sa iPad. Sa ibabalik ko na. Ay, pangyari. Una ko, tao-tao na nata, mauli ba siya kung alas 5? Masarado na itong Hindi, mahadigdig ka sa estasyon. Mabalik siya na kami, tabi, pagkatapos na kami. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor. Pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda. Pagagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey!
Bueno, mga tugang sekundang kapitan kasutuyang programa digdi sa Tudi sa GB featuring Coach Ronnie Ricafort kan AUCAA. Ayan, ano? Okay. Naputol kita kasubago. Duman kita sa anong ngaran kani? Duman sa anay siyang kutabi, Coach, ining mga participating schools. Ano tabi? Igwa ka registration fee ni? Igwa po. Gabosin da. Gabos po. Regardless kung anong elementary. Yes po. Yes. Okay. So, saan ito mapapaduman na registration fee? Bali po, ang registration fee mapapaduman po sa Siyempre, so yung expenses mo po sa mga referee, sa mga officiating, saka yung iba pang mga gagastusin sa tournament, yun po, yung mga pasilidades na mga equipment po. Yun po ang mapupunta. Okay. Ngunyan, di siyempre, ining nag-arrange na ngunyan, mga founding members na sindakan ng mga eskulan? Yes po, yes. Alis ng season 1 Oo. na bali parang pioneer naman po yan na sindang pinakainot po na nag-intra. Okay. Ano ang makukuakan mga magiging champion de Gitabe? Okay po. Bali po yung prize po, pinagurunan mo po, pero sigurado po yung trophy and award and certificate, then yung prize po, pinagurunan mo pa po. Depende pa po yan sa may. Apo yan kan mga individual awards. Yes po, yes po. Ngayon, Medical 5 ngayon. Opo, yes. Okay. Ayos pala. Since school man po ini kaya, di ba? Iyo. Then, malay mo, digdi sa pakawat na niyo, may mga magkakadere siguro kita. Iyo po yan, saro po yan sa goal mi po. Digdi sa, kaya nga po ini ginibumi, taaram ko po, dakol nagtatago dyan ng mga matitibay na atleta ta po, na madidiscover pag-abot digdi sa karawat na yun. Dahil ngunyan na lamang po, nangyari ini sa Albay. Yan, okay. So, sa tabi, sa Sabado, talagang go na talaga. Yes po. Excited na po kami. Ready na po kami. Rain or shine? Rain or shine, nasa loob kita ng SCR. Nasa SCR. Yes po. Okay. Ngunyan, ano ang sa opening program tabi, ano ang mga pasurunod-sunod na mangyayari? Okay po, ganito po. Bali yung team entrance, then siyempre po, yawan po dyan ang Ligaspi Him, Albay Him, then out of sportsmanship, then Lightning of Turks po. Bali ang Lightning of Turks ta, bako na po so masin di digital na po yan na so usungon yan. Ayo po. Di nakimadalagan? Parang araw kayo po ang aram ko sa sabi kang po, teknika. Then, po, sa opening po, syempre po, may mga dancer kita na. Then, first time po nito madadangog po. So AUCAA team song. Nagpagibo po kami kaya yan para sa enda. First time nila po ay madadangog sa opening po. Then, after that, siyempre po, igwaman po kitang mga guest na mataram, pero day ko na po ngangaranta, day pa man, sigurado po kaya sinda ko makakaabot. Sigurado mo naman po. Then, after that po, kang guest, siyempre mataram po ako para i-open ko ng ang AUCAA. Then, game time na po tayo after that. Yan ang sa first day, raffle kung siya makawat? Baligwa na po kaming reading makawat. So, mai-announce po yan sa opening. Kaya puan po yaon sinda ka boss para ready po sinda dyan. Yan? Na triple header na yan? Bali, 4 pong games yan. 4 na games yes po, gabos na category po. From elementary, secondary, then secondary girls, then tertiary. Yung tertiary women's, wala pa po kasi, inaayos pa po namin. Wow, 4 na kawat? Iya po. Garo maratangaan ang fight kayo ni? Kaya nga ni po, medyo suporogrami po, medyo bako manaloy ka ta, arami apat kaya nga. Opening maman lang po. Okay. Una, kung may celebrity guest ka mo, siguro, day po na nakaya nga na. Maano yan? Pero maabot po yan. Maabot po yan. Maabot po yan. At least yung mga locals na nadigdi, Iyo po. Iyo po. Ayan, okay. So, dahil problema ka mong pigiiling. Wala naman po. Usually ready naman po. Pati sa live coveraging po kang kawat.
Then sa mga sponsor, then sa mga staff me, ready naman po sila kasi every time po nagmi-meet po kami, nagmi-meeting po kami. Siguro in 1 week twice kami nagmi-meeting for preparation. And for tomorrow po, we will have a general meeting in ICR for final para ma-final po namin yung gagawin on Saturday. Sabado. Yes po, sa opening. Okay. So, kung baga, siguro sa mga basketball aficionados excited ng maray dalanta after kan pandemya ining pakawat na ini sure na mababagawa naman kita. And hopefully, iyan na ICR. Iyan man sana ang ICR ang venue. Bale po, ICR and yung elementary po, ang plano po, duman po sa FNJ Basketball Gym sa Oh, Tagas. sa Tagas. Yes po. Bale ako po yung operation manager ng court ng Tagas. Oo. Bale yung isa rin po yun sa venue namin ng AUCA. Okay. Pero mas maredig sa Yes po. Para maraming taong nakakapanood po. accessible. Yes. Yan. Tama. Buda maiwas. Opo, may iwas po. Dakol ang makakailing. Iya po. Lalo na pag magagayon po ang mga games. Yung may gaabangan ninda. I'm sure po na tatawan da sige maray na akomodasyon ng mga parailing. Ima lang po ang ano kasi. May nag-apo tabi, coach, Yes po. na ano ining pakawat, kung mailing ka, may bayad din o libre? Actually, libre po. Libre po yan. Libre po ini. Para sa inda po ini. Okay. So, dahil maki-entrance fee kung mo ka magiling. Wala man po. Ayan. Para itong sigurado siyempre si iba, Sa ICR, apo. baka may bayad nga. Dahil bayad tabi, libre po ini. Iya po. Kaya sa Sabado yan, alauna nin hapon, puuna ang programa. Iya po. Yes po. Ayan. 1 Sagot PM. na matapos. Iya po. Apo. Si Dipcom, ano man ang papel niya? Sisay po. Dipcom, Sisay po. Deputy Commissioner. Si Kuya Onin. Saro yan po sa matibay man na rolakaw man kamakay po, lalo na po sa hosting, siya po ang nag-asikaso, then sa mga ibang mga sponsor man po, then nagtabang man si Kuya, and then sa mga paglakaw man po kung anong kay Puan. May motion yan? Nagataw po siya kay Dia sa Kuya na arog kayo ni. Then sa mga equipment na gamit, lalo na sa scorebook, saya na po. Pati yan pag-schedule kang games, tataw. Iyo po, nakatabang man po yan si matibay Kuya talaga si Onin. Oo. Kaso ngunyan, gari, pinasolo pa ako ni Kuya Onin. Gari, lilansi naman ako. Gari, nawala naman. Hindi ko nga napudan. Okay. So, tabi, Coach, maka-imbitaran mo tabi sa mga paraan tabay na yan ang mag-iling kayo ni first. Ano ang kawat pala kayo ni Suro Sabado lang o? Hindi po, MWF po. 2 games, 6 p.m. Start, 2 games lang po. May mga klase man mga kaya hanggang 2 games lang po kita. Sa mga arali sa ayan po. Arroyo. Ayan po. Ayan po. Ano siya Then, ko? Sabado po, Igwang Kawat. Ayan. Ano siya ko? Ikaw kay mga eskwela na inisponsoran kay iyo po, igwa po kinisponsoran, lalo na po si Kong Boss Dad, Kong Joey. Inisponsoran niya po sa mga eskwelahan. Gabos? Halos duman po parte sa Papulangi. Sinisponsoran niya man po. Kaya naugmaman po kami. Sudaraga po, naugmaman po kami kasi sa mga diamond po nakakaintra kang inot. At least kung yan po, mapapailing ninda sa talent ninda. True Kong Joey, tayo inisponsoran man po. So sa uniforme po ninda and sa entry fee po. Kaya nagpapasalamat mo po kami. Si Kong Joey ang nag-sponsor? Ayun po, nag-sponsor po siya. Sa bagay, ano yung bagang sports patron si Kong? Yes po. Sa mga sige nga niyang patournament sa Bakakay nga ni? Opo. Nagtabang man siya duman. Yes po. Sa Sinpeto, sa Albay West Coast, may pakawat man duman. Suportado man ni Kong Joey. Yes po. Ini pa daw Ayun po. na para sa mga kaakian ni Kaubinesan. Okay po. Pero may nanagadayaon dyan si Kong Joey sa pag-taon ng tabang. Yes po. And then, nagpapasalamat mo. Pwede mo po ako Sige. Papasalamat po ako kay Mayor G. Man Rosalo ng Legazpi po kasi sinuportahan niya man po yun eh. Si Boss Roy Di Makulangan.
Saro man po sa aram kong mahilig po siya talaga sa sports. Kaya sarong tarami po sa iya, dahil tuloy siya po nagduwang isip na magtabang po para sa mga kakian. Yan. Yan po ang ano mi po, digdi. Para sa inda po mga atletang albayano. Okay. So, Gerard Tabi, invitasyon mo sa mga parantabi na magduruman sa ICF, Ay, mapalangkibaya din eh. Iya po. Yes po. Imbitaran ko po kamo lalo na pa sa mga atleta diyan na mga mahilig sa sports, lalo na sa mga magurang kan mga aking makawat digdi sa mga schools. Ma-open na po ang AUCAA sa Petsa Gis, Sabado. Alauna po. Magirilingan po kita duman. Aram ko po na excited na po kamo. Excited mo po kami. Para po ini sa Indo. Lalo na sa mga mga aking matitibay sa larangan kang basketball. Good luck po sa Indo and see you on Saturday po. Thank you very much. So, kulubat ko, ma-officiate ka ni, so SBP? Yes po, SBB po ang officiating team po yan. Kay so grupo ni Yes po, yes. Salamat mo nga pala sa SBP, kay Sir Jojo, kay DP Richard, and gabos mong membro kang SBP. Thank you po. Pinaunran po nindo kami na mag-officiate po kamo digdi sa Pakawat Center School. Bagong level po ni kang Pakawat. Okay. Mga tugang si Coach Ronnie Ricafort, ang Commissioner kan Alba Universities and Colleges Athletic Association, first time ini tabi na mahaman ini, and hopefully sa mga masunod madakol pa ini. Tanakulo no kiiskulan digdi, mag-elementary, mag-secondary, mag-tertiary, babae lalaki, mairintaran digdi. Ano? Yan. Suporta ng tatabi nita. Ang iba din mga players, aram nindo, mga veterano naman sa mga ibang paliga. And ano pa kayo nidigdi, makarawat sa Bicol Meet, palarong pambansa, yan, who knows, may madiscover naman kitang, halimbawa, Jambagaring, nagkawat sa UST, John Paul Boral, kawat duman sa Perpetual, si LeBron James Daep, Si Enrique Arque. si Harke, si Harke, Saint CSB? Benit. Saint Benit. CSB. dakol kitang mga players digdi na pag na-develop digdi, pwede tanang daraw duman sa Manila, duman na siya na magkawat. Kaya sa radyon, si Jorel Napoles, digdi baga nakawat, PBA baga, si Daep, Romel Daep, saro sa mga pioneer sa PBA, taga-digdi sa Tuya. And iba pa. Si Sepeto Bulawan. Yes po. Dakol ki mga players, and bata ko niyan ang mga aki, una mo, garo pinarulubong aralabao na tulos. Para siyempre, kung may marina offer, ano ba, di dara duman sa ibang lugar. Iya po, sarap po yan. So, taga duman bagay sa Toya, ilang uto na duman sa ibong. May potential po itong aking ito. Alangkaw na. Ayo? Aki yung ba, siguro, mga 6'1", 6'2" na ang height niya. Ayo nga ne. Dito pwede magkawat digdi ta. Alis ko lang niya, uto duman sa ibong. Iya po. Duman po siya nakapokus ngunyan kasi sa balita ko po, mga city meet na po ngunyan duman sa hindi. Kaya nag-prepare naman po itong mga aking ito. Okay. Sige tabi, Coach Ronnie, salamat na maray sa pagpaunra na maging bisita ka digdi sa sa programang ini. And besa nata mapasyar kita duman ta. Thank you very much po. Thank you very much po, Sir Edwin. Okay, no problem tabi. Okay. Mga tugang si Coach Ronnie Ricafort kan Alba Universities and Colleges Athletic Association. Ini madakula pa ining organisasyon na ini. Ayo, sige na, okay na tabi. Bata baga may dumanong ka pa. Thank you. Ayo, okay, no problem. Sabado lang. Madon ako. Thank you. Ayo, okay. Sige tabi. Thank you. Okay.
Okay. Salamat pala kay Kong Joey Sarte Salceda sa pag-sponsor sa nagkaparang eskwelahan digdi sa Tuya. Yan sa mga aki, makaentra man sa araw kaning karawat. Siya ang nagpag-ibok yung mga jersey, uniform sa mga eskwelahan, pig-deliver na. Pati sa registration fee, sinagot niya pa. Ayos bagari. Napigiling ko nga na, so mga eskwelahan na so arrayo. Ayan. Kaya rin tra. Oh, magayon bagay ni Ota, at least so mga aki, ma-expose lamang. Sabi ta na nga ni, kaya malay mo kung may mga potential man ang mga ini, ha? Makaintraman sa mga aram ko sa mga barangay, mga eskwelahan, igwa sinda ki mga intramurals. Sa barangay may mga interporok, etc. Pero nung ka natatawang ki chance na magkawat sa araw kaning paliga. Ayan. Ta siyempre, kay puan magastos bagayan, mapauniformi ka. Ha? Tapos, so, isnakan ka in arual daw, kada kawat. O, so pamasahe. O, yung baga, kaya na pipindir man. Pero, sa araw kaning pakawat, dako lang bagay tabi na mailing ta ang potential kaning mga aki na ini. Yan, nagkakarawat man yan, so iba kaya no, sa mga araw kaning mga municipal meet, city meet, provincial meet, may mga cluster meet man yan, na-develop man sinda. Iyo. Okay? So, congratulations tabi in advance digdi sa bagong mamok na grupo, Alba Universities and Colleges Athletic Association. Okay. Bueno, sa iba pa niya itong mga istorya, mga tugang, yan. Kasi bago, nag-agi ako dyan sa Rizal Street. Dakulo naman so na clam, sa mga gilid ka na tinampo, duman nakaparada. Iba na pati ang clam ko niya na pigagamit. Talagang bakal na. Ayan. So, Public Safety Office, iyo ang dyan sa may Albay District, inagiyan ko mga duwat tulugaw dito. Dumana sa, sabi yung tayong shoulder, kan na tinampo, dumana kaparada so mga auto. Dahil mapili sila duman sa sidewalk, sidewalk para sa mga tao. Hindi ko lang kung anong paliwanag, kasi iba naka-hazard man. Pero, the fact na yaong ka, obstruction bagari. Ayan. Lagi sa may St. Agnes, sa Subagong Aga, may mga nagka-early man ako dyan. Okay. Trabaho lang, sabi nga ni Kayan. And, kulibat ko pala, nailing yung tatanaym dyan sa Albay, Daraga. Ini yung mga bagong traffic enforcer. So, nakablo. 20 pala niyan. 20 katao na nagrelimok-limok dyan. Iyan pala, volunteer man siya na. Bako man empleyado iyan kan probinsya. Bako man. May nakauron akong mga enforcer. Bako man nga kami empleyado kang probinsya. Nagtatabang lang nga kami sa enforcement kan ordinansa, traffic ordinance. Nga niya ako iyo. Di, paano niya ako? Ang sistema. May porsyento man sinda. May porsyento man sindang nakukuha. Halimbawa, may natikitan sinda, ngaya worth
1,000 pesos ang penalty, duman sa 1,000, may porsyento sinda na makakuha. And sa porsyentong ito, maporsyento man so tawo, so law enforcer, maporsyento man so organisasyon. Halimbawa, 10%, 1,000, di sanggatos. Duman sa sanggatos, ngaya 50 duman sa nakadakop, 50 man ngaya sa organisasyon. Taga may fundo man sinda. Problema sinda talaga actually susweldo ali sa probinsya. Volunteer sa nga ni sinda, reinforcement sana. Tamala nga ni, itong nakauron ko, mga perang bulan sa nangyaya kay Neo, matay up naman siya sa LTO. Ha? Sa LTO naman siya na matay up. Duman naman siya na matabang. Aw niya ko iyo. Matade man, bako man nga kami mga empleyado kan probinsya. Volunteer organization. Nagtatabang lang para sa implementasyon kan traffic rules and regulation. Ayan. Ano niya ako, authorize ka muna mag-ticket. Deputize nga kami na mag-issue kay citation ticket. Ano niya ako ang pagagamit nindong law, traffic rules and regulation o traffic ordinance. So, sa probinsya ngaya, dahil sinda nakikilabot kan city ordinance or so LTO ordinance, so sa probinsya sana ang sa indang tututukan. Violation duman sa traffic ordinance. Maray nga itong klarado. Ano? Klarado. Na ano nga niya ko, mostly, kansendong nadadakop. Mga simple violation nga yan. No driver's license. Tapos, dahil nagamit ki tamang helmet. And iba pa. Ayan. Tao ito nga ni, kaso saro, sige, so pangapot-apot. Siya nang tabi ang opisina kan traffic division. Sabi ko, yan sa likod, natangan niya ako, nadagop niya ako. Ba't ang kwarta ko ngaya? Ako gura ano ang violation ka ni 1.5 ngaya. Para ngaya ang kwarta ko 1.2. Kulang ki 300. Di paano niya ako yan? Korona na duman. Hindi man pwede. Ano na ito naka-record na ito. Kung pira duman, naka-record, yung babayadan mo. Iyan. Nothing personal, no di trabaho sa natabi. Iyo? Okay? So, paano tabi kayo ni? Mapara matabi kita? Bueno, mga tugang, sa pangaran kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, ini po ang sendong programa Tudi sa GB, Albay Ahead, Angat ang Lahat. Ay maray na pong palantabi kay Mayor Adrian Salceda dyan sa Pulangi. Dakulong ki nag-avail kan educational assistance dyan, ano? Ayan, college graduate in every family. Dyan sa Tercer Distrito kan Albay. And iba pang mga programa, mga tabang. Ayan. Si Mayor Nonoy Cap, Adrian Raymond Salceda, kan Pulangi. Maray na po tabi. Yung saro, mapasyal kita dyan,
makipag-uron-uron lamang kita. Okay, doke. Sige. For the meantime, standby na po sa Bareta alas 5. Pag-riba ang nagsisikat ng si JJB. Kung ay kan panahon may LBB. O yan, JJB. Sikat na ini ko niyan. Dakulan, piguro na nun sa luwas. Ayan nga JJB. Ano nga, iguana ang kaya, no? Ganda niya ako. Kaya siya na sa nangyaka mo. Sikat na ini, akin na ini. Thank you. Mabalos po. Sa indung nadango ang programa